Kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Ferhat İlen şu anda yayın konuğum. Horlama konuşacağız. Horlama ve uyku apnesi. Horlama nedir ve patogenezi nasıldır? Bu patogenez dediğimiz nedir? Horlama artık patolojik noktaya ilerliyorsa bunun gelişim basamakları nelerdir? Nasıl oluyor? Horlama dediğimiz aslında hava yolundaki tıkanıklıklara bağlı olarak uyku esnasında bir ses çıkmasıdır. Horlama bir ses semptomu. Bundan ibaret. Tabii ki bundan ibaret değil, devamı geliyor.